Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khakchangmo hambai yaphaih ou. Ong sing khe tini October nokha sa 28ma, bosi sasi ni bosi 28ma wo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu no khupor thethai se sirimchumo khe bo sei. Tini Bru resettlement khe naima ba panda wo Tripura government bai location choice khe ye ri yagmo Bandarima hing yag ou. Abo Bandarima no taoh wo mung kta phalai phi ha, Khasnam Para hing ye. Abo Khasnam Para wo lugo proja tini yo brekhe tongnai, brekhe chánai, abo jama ba panda wo tini yo phai ye officer doctor phai ye visit khe phai ou. Aboro wo visit khe phainai sing khe, DM phai ou, abo ni pai khe ADM pho phai ou, abo pai khe SDM tong ou, abo pai khe SDO tong ou, abo pai khe BDO tong ou, abo pai sing khe joto suh ha aboro wo department juda juda, water supply khang pho tong ou, PWD khang pho tong ou, RD nching pho tong ou, tosil sa nching pho tong ou, forest department pho tong ou. Bodei khe brao, department juda juda brouh phai ye abo zaga wo phai ye naiphai ou. Ong sing khe lugo proja aboro tong ye thoi ya nai de, thang ya nai de, tini hampanda mai nai de ong ha, hampanda mai ya de ong ha, tini yo sorkari borkari brekhe haba laphi tong hing ye aboro wo naiphai ou. Aboro sorkari bai pa phaising ye tongnai chini RSS nching yo pho phai ou, Kalyan Ashram sa nching yo pho brao pho no tongsing phai ou. Aboro wo kaham khe salai ha, tini yo chini lugo proja se bodei ong nai sing khe bodei bai bodei, bodei bai bodei. Joto suh ha nangmo kautma, abo tini Bandarima, Khasnam Para wo joto sorkari borkari bai lasing ye, jang, motivator bai khe lasing kha ye no kaham khe ye no salai ha. इसी तरह काट के रख दिया था। मैं इससे बात किया तो वो बोला कि हम लोगों को जंगल क्लियरिंग के लिए पैसा नहीं मिला। किसने बोला? Khe, Tipuibari BSFC hing ye tong ou, brao sing khe Mizoram ni, Mizoram Football Association ni under wo registration khe naima ba panda wo. Taoh wo betha khe saohthaihlai ye tini, thuslai ya, cháslai ya khe bihih bsa no pento cheislai ya khe ye, klomtoi plak pling khe hiolai ja ye je brao gothemo dei jora wo khe ye, tini yo brao saohthaihlai ye tong ou. Are ba panda wo taoh wo brao, player kaham kaham pho rtuhlai ye tong ou. Are ba panda wo chini Bru ni ba panda wo keha pho bodei khe ye, jati hampanda mai nai, jati thangpanda mai nai, jati yo mung kaham khe mai naima ba panda wo, ksung ksung chung tongsa phaimo wo jora wo le chung keha no pho ar khe ye sabala ye tong ye chung khna ya khou. Abo ni bsing yo Tipuibari BSFC club ong ye tongnai rao taoh wo brao Mizoram FC ni under wo khe ye saohthaihlai ye tong ou. Aro mi je Joaing Baja, tini player kaham rao le je interest ongnai rao le boro wo mung ri ye, tini district level de ong ha, state level de ong ha, country level de ong ha, Bru jati pho thungkhouh ye bodei khe ye thanng ye je thing zaga je zaga wo pho je interest ong ye, thung ye kaham khe phnuhmaimo, phnuhmainai rao suh le tini Bru jati no mung tuisamai naima ba panda wo bodei khe haba railai ye tong ou. Are ba panda wo je interest ongnai rao no, nrao je phuh somoi yo boro wo, president ni number, ong sing khe vice president ni number, secretary ni number boro wo ri ye toinai, nrao je phuh somoi yo pho boro wo contact khe mai ou hing ye nrao joto no, siri phi ou. Abo ni loge loge wo, brao ta khe taoh wo sponsorship ba panda wo pho rtuh ye tong ou, chini Bru pho NGO gbangma tong ou. Boro wo NGO gbangma tongnai rao brao no sponsor ri ye, tini jati thang nai, jati hampanda mai nai, jati no tuisa nai, tini jati thu tongmo no tuikhouh naima ba panda wo brao sponsorship rtuh ye tong ou. Chini Bru NGO doctor tang ye tongnai rao uaingsouh ye brao no, sponsorship ri ye, chini pho hampanda mai naima ba panda wo brao no rikhruh nai. Tini yo brao sponsorship, tini bini under wo maimo ba, tini yo being ri ha sing khe tini khasa khanang khe pho ri yag nai. Are ba panda wo chini Bru, baithang jati, tini yo chini jati unoti ong nai bai chini baithang hampanda mai naima ba panda wo le chini Bru pho NGO gbangma tong ou, NGO doctor tong ou. Tini Integrated Rural Welfare Society tong ou, central level ni NGO se abo, khe Bru Tribal Development Society tong ou, central level se bo pho, ong sing khe Bru Art and Culture tong ou, central level chi yo registration paimo, bo ketham rao. Nrao je thing zaga je zaga wo tong pho, bo Mizoram, BSFC club hing ye brao bahcha ye tong ou, brao no sponsorship tuh ye tongmo no, brao no uaingsouh ye nangkhruh mai naima ba panda wo nrao no, request khe ou, are ba panda wo nrao se judi brao bai connection ong ye kaham khe brao no help khe mai ha sing khe betha khe ham nai hing ye ma choung ou. Ong sing khe, Chandrapara ni brouh tini Hamsapara ni lugo proja rao ma chá ya ma nung ya ong ye tongmo no tini khatungsung nuh ye, tini brao, sasu je maimo jora wo, je brao yaksouh maimo jora wo, tuikhlailai ja ye, bini dei, gbang kensong phi ya pho tini yo je brao maimo jora wo tula tusa khangma khangsa khanglai ja ye. Bodei khe brao Hamsapara ni lugo proja rao no brao phai ye riphailai phi ja ou. Bo khe chini Chandra Kumar para ni thing yo, bo chini takhu nathi rao, taoh wo mairong rao bondo khe ye, ma chá ya khe ye, onglai tong bo ye, aro wo chung nangkhruh nai hing ye, para wo je chung sing khe ye, chung khang ye tei bilaimo, mairong bosta thaiha 50 kg chung mai bilai ou. Khe bo khe mondoli ni dei khe, Chandra Kumar para VBC Nouhkha mondoli ni dei khe chung 25 kg, mairong bosta bono chung riphai phi ou. Khe chung yak maimo sing chung pho para steng baoh ye mai rimo rao le, bo suh se onglai ye tong ou. Je khe, je chung no nuh ye, khe tre chini takhu local hing ye chung tongnai rao no pho, ma siri phi ou brao pho. Uaingsouh ye chung nangkhruhlai maimo rao, tre pho mailai phi ou nung ya sa ou, tre chung teibi ya rao pho bodei khe ye, je chung sing teibi lai mai khe hamnai snai ye, ma siri phi sa ha, khakchang ha. Ong sing khe, chini Kaiskau para wo nching yo pho, Kaiskau para ni lugo praja rao tini, brao pho join tula tusa tuisalai ja ye, khangma khangsa khanglai ja ye tini, baithang ma chá ya ma nung ya ong ye tongmo ni tate wo, brao pho no, je brao yak chumsing phai ye riphai phi ou. Chung khe Kaskau para ni se, aini mung khe Birsiram, ang khe YBA wo maisingmo khe ba le, cultural advisor se, hing khe tini yo chung bo Hamsa para wo mairong bah ya, kma ya khe ye, khe tongmo ma, mairong stop khe tongmo ma, brao no chung je nangkhruhmaimo sing, chung nangkhruhlai ni hing ye bo chung mairong rao tuisa bi phailai ou. Hing khe chung tini yo chung nangkhruh ni tuisa bilaimo khe 2 quintal 75 kg chung tuisa bi ou, chini je yak chung bsing chung maimo le, bo suh no chung tuisa bi ye tini yo rilai phai ou, chung Hamsa ha rao no. Kaskau ni sing yo. Ong sing khe tini ni khupor le bo suh ha sing khe, nrao joto nai ye tongnai rao bo Kaubru YouTube channel no nrao subscribe khe di, bo no share khelai khelai khe ye khelai di. Ong sing khe nrao joto no khakchang ou, nrao joto nai ye tongnai rao. Je thing jaga je jaga wo tongnai rao nrao help khemo ni tate wo se bo YouTube channel le tor ye tongmai ou. Ongba panda wo nrao joto buskang wo pho khupor kaham ang update khe sa ye khnari naima ba panda wo nrao subscribe khe di, help khe di, share khe naima ba panda nrao joto no request ou. Tini ni khupor le bo suh jora ha sing khe nrao joto no khakchang ha.